Hello guys, assalamualaikum. Taka nyo guys, yan yung mga anakon ko. Ingning City. Ay, bata pa ka City. Bata pa rayang. Bata pa. Ha? Ako guys. Hari kami ni guys di sering-sering pantai guys. Ini guys. Sering-sering pantai kami. Ini kau. Ini. Ini kami guys, sering-sering pantai guys. Ayatin dia mga karo na namo. Nah. Tulit to. Nah, hari kami sering-sering pantai. Guys. Tanyo kuno yan. Mga kalanggong, mga kakasi. Nah. Ini kati guys, mamapon. Nah. Guys. Jatuh kau jatuh. Sini, sini. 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 Siti. Sini kau Siti. Jatuh kau. Ini, jalan kita. Sini. Sini tanganmu. Ini guys, kolam udang. Ito piaginangan long ta simbila ko. Bana long ta si sister ko. Doon sila naginang tingki lang. Lu. Lap. Ini ko. Nahulog siya guys, nahulog na, nagsapo na si Lumi. Naligad. Ang guys. Lingkat di kasi guys. Nah. Yan yan. Ayun yung kolam udang na yan. Jalan ke Siti sana, jalan. Sana, sini ke sini, jalan. Sini. Ini Siti. Lingkat yang guys. Siti, sini lang. Sini. Nah, Momo. Sini. Momo, sini. Ini lang. Mana anjing? Nah, anjing sana. Nah, buka siya guys, nakita siya iro. Nakita si anjing. Ini guys. Nah. Ayun kuno ba mga pemandangan dia. Uy nah. Ningkat yan guys di. Tenang kita ri guys. No. Nah. Tenang kita ri guys. Nah, tingkat lang guys ha. Hai. Ito yung mga dakat siya guys dito. Nah. Yari ako ini guys biyaw na mangkuba guys. Mangkuba Jauragan. Yari. Nah, hindi biya makarihan si mga karihan lang ta si mga sister ko. Yari. Anong tabi yan? Hindi sila naginang. Pakay sa lipar de. Pakay sa lipar. Ura yang sinilas. Do. Pakai selipar. Pakai. Nah, ada sumut. Pakai selipar no. Sini kok sini. Sini. Ini. Yuk ke sana. Pakai selipar, pakai. Pakai selipar yang. Pakai selipar. Pakai. Pakai selipar jalan kita. Jalan. Pakai. Satu sana, sebelah sana. Sana di sana. Pakai. Pakai. Nah, ini konsum ini guys. Senatun na siya. Kandak kuya mamari. Na tiyawakan ako si sister ko. Nagpasunat lang tabi na anak ko mulong na nakarikaw. Na ngam nga may laya. Nah, siya ini. Ambil yang. Pakai. Nah, guys.
Okay na guys. Di na dya intiubtuban. Long tabiayan. Ang imang kalupa, like and share. I-follow nyo. Mga lumabayawol nyo. Mga kalasahan. Malago na ito ang mga tatabangan ka kung ka mo nakashare, nakapollow. Along tabiayan. Okay na guys. Assalamualaikum.